Все говорить. Silav dema we bi xêr be temaşevanê delal. Ji vîdyo veşana portalar ya teze ez Bêlas Turkî bi xêr hatina we dikim. Berî sê çar heftiyan bernamayeke me hebû bi navê Qeyremanên bê nav. Tê de me nasiya we da kar û jiyana lehenge sedem lehengeke sedem sedema me jina bi navê Samiya Solmaz. Vîdyo veşana me ya îro jî hema berdewamiya vê bijarî ye û mêvana bernamaya wê hefteyê Dîsa xemxor û kedkareke jin hevalatiya min Leyla Mecîd Rojkî ku salên dirêj Yûnanîstanê dijî û kar dike. Zanin çima çîroka wê bala min kişand ez ê bêjim. Çarenûsa Leyla Xanim dişibe çarenûsa bi dehan hezaran êzdîn Ermenîstanê û Gurcistanê. Destpêka salên nodî sedsala bihurî Yektiya Sovyetê hilweşiya, gelek herêman şer çêbû, rewşa aborî û siyasî pir xirab bû, taybet jiyana gelên kêmjimar jî qels bû, xirab bû. Kurdên êzdî jî ji ber şert û mercên çêbûyî mecbûr bûn dest ji mal û milkên xwe berdin, koçberî Rûsyayê, dewletên Ewropayê û dewletên din bin. Û ez ê hinekî li ser dîroka koçberî rev û beza êzdiyên ber welatê Rûsyayê berî sed salan ber bi Ermenîstan û Kurdistanê hinekî kûr bim. Destpêka sedsala nozdan de gelek eşîr û malbetên êzdiyan yên ku li qeza Wanê, Bazîdê, Sirmelî, Qersê de diman, Salên 1915 heta 1918 ev koçberiya dawîn ji ber zor û zilma Osmaniyan hinek axa û begên Kurdên Misilman yê ku bibûn acet destê Osmaniyan de ji mecbûrî destê xwe ji axa bav û kalên xwe kişandin, ji refên xwe qetiyan û xwe avêtin ber bextê xweçparêzan berê xwe dan welatê Ûris. Împeratoriya Rûsyayê herêma Kafkasê. Yanî di wê demê di Komara Ermenîstanê de Êzdî li Quntara Çiyayê Aragatsê li 13 gundên nehiya Axbaranê, 11 gundên nehiya Telînê ya gundên deşta Araratê de bi cî û war bûn û bere bere gelek ji van piştî çend salan derbazî Gurcistanê jî bûn. Û dixwazim bêjim dema Sovyetê de di van her du komaran de weke 80-90 hezar Kurdên êz eger ne zêde Kurdên êzdî û Kurdên misilman diman. Yektiya Sovyetê jî rewşa me hemiya baş bû. Gelek netewa û gel dijiyan û yektiya xwe pev re ava kiribûn. Her netewa û gel dikaribû bi zimanê xwe kovar, rojname, pirtûkên xwe çap bikin. Herêmê Sovyetê ku Kurd lê dijiyan di gelek warên zanistiyê de yanî xebatên kurdolojî, ziman, çand, perwerdeyî de, radyo, folklor de Kurd her yan di her qadê jiyanê de wana pêş ve çûbûn. Yanî bêkarî û xizanî tune bû, aramî, aşitî hebû. Lê mixabin çawa min digot destpêkê de destpêka salên nodî sedsala bihirî dewleta Şêvrê hilweşiya, rewşa aborî xirab bû û Kurd û ne ku tenê Kurd nûnerê hemû miletan ji wan. Dewletên ku ketibûn nava Yektiya Sovyetê wan 15 dewlet bûn, Qazaxistan, Kirgistan, Ermenistan, Gurcistan, Moldova, Ukrayna, Belarus yanî gelek dewlet komar bûn. Berê xwe dan çûn koçberî dewletên Ewropayê bûn, Rûsyayê bûn. Mêwana berdewamaya min e yek ji nûnerên wê nifşê ku di salên nodî de neçar ba ku koçberî derweyê welat bibe. Çawa ku min destpêkê bernameyê de gote we îro ez ê bi miroveke gelek hêja, şereze, dilsoz û jêhatî femwelatiya xwe Leyla Mecîd Rojkî ve bidim nasîn. Leyla Mecîd Rojkî li Kurdistanê ji dayik bûye. Welatê ez tê de dijîm. Salê nodî de Leyla Xanim li Rûsyayê zanîngeha bijîşkî temam kir. Ji ber zehmetiyên jiyanê ev mecbûr bû mihacirî Yûnanistanê bike. Leyla Xanim gelek dijwariyên xerîbiyê jî dîtiye. Ev li welatekî biyanî bi tenê bi serê xwe netirsiya. Jina jîr û jêhatî hemû dijwariyên jiyanê re derbas bû. Ew êdî 25 sal e Solonîkî ya Yûnanistanê dijî, kar dike. Mala mala wê heye, gelek dost û Hogirên wê hene, qedr û hurmeteke mezin di vê civakê de bi dest xistiye û sê pêşiyên wê yên yanî ne girêdayê hev re cuda hene. Yanî Leyla Xanim him bijîşka jinan e, karsaz e, yanî wergêr e û wênasa yanî wênakêşiyê we jî mijûl dibe. Bi rastî jî gelek kesek dilgerm, dilsoz e, xîretkêş e. Dema ez mirovên wisa re dibim nas û serkeftinê wan dibînim ez gelek serkeftinê wan hevwelatiyên xwe yên dervayê welat rastî jî pir pir kêfxweş bim. Niha Leyla ez derbazî bar Leyla Xanim Leyla Xanim hûn bi xêr hatin û gelek ji we razî me ji bo beşdarbûna we di berdewamaya me de. Êvara we xêr Bêla Xan. Ez jî êvara temaşê temaşvanê hêja Êvara we hemiya bi xêr. Ez zav we razî me we min teklîfê programa xwe kir. Were jî spas. Were jî spas ku hûn beşdar bûn. Yanî Leyla xanim berî her tiştî min hinek behsa we kir lê ez dixwazim hinek hûn yanî daha hûrgilî daşa xwe bidin temaşevanê me hinek qala xwe û malbeta xwe me re bikin, kerem bikin. Ez ê çend giliya bêjim, çend gotina bêjim bona ez dayika xwe dewleta Georgiyê bûme, dewleta Gurcistanê, Georgiyê Ewropayê dibêje. Bajarê Tilbîsê em sê xwişk bira ne. Du sê xwişk bira, du xwişk yanê birak. Belê, belê. Xwişka min Rûsyê ye, Ermenistanê mêrker bû. Derbazê Rûsyê bûne. Wana jê saç koçber bûn wî demî derbazê Rûsyê bûn berê berê çend sala. Belê. Lê birê min jî Tilvîsê dimîne Gurcistanê. Ew jî malbata wê mezin e. Xwişka min jî şikir malbata wê mezin e. Ez jî tîva ez Mekteba xwe mekteba xwe mekteba xwe Gurcistanê xilas kir. Belê. Piştê wê jî ez çûme Rûsyayê cem xwişka xwe min doktortiya bijîşkiya jina min xilas kir. Aha. Ê piştî wê jî ez ze mêr kir min bextira mêrê min kuştin. Çû remê mêrê min. Çawa kuştin Leyla Xadim? Min hevala şer dikir. Derê malê cînî xwe şer dikir, ket wana cida bike, wana hev hev biqetîne. Ê sertî tune sakîrê lê xistin. Yanî hûn tenê salekî zewicî bûn ne wisa? Salek salek zewicî bûm piştî wî salî jî dest vegeriyam Gurcistanê mala bavê xwe. Min pênc sala jî Gurcistanê klînîka ser Rustavêlê min şixul kiriye. Kar kirî. Kar kiriye. Wî dema 1990 wan nodî nod pênca hetanî du hezara bêjim rewşa Rûsyê Sovyetê ne Rûsyê rewşa Sovyetê zaf xirab bû. Belê. Giş diçûn, giş derdiketin yanî zahmet Koç dikirin diçûn belê. Koç dikirin. Mala Merwê me jî Germanyê jî diman, Yunanê jî diman, dîsa hemû dewletî diman. Ez tev qîza malbata qîza xalê min li vira Yunanê bû. Aha. Ew jî zaf min hez dikin. Got min got Leyla were tev me em herin got Yunanê de. Belê. Got em herin wî derê de. Ez jî ez jî tewanî da min karê xwe jî da dest berda ez hatime Yunanê de. Aha. Yani hingî wa Hingê wa berê 25 tîwa nû tişeşa da ez hatime Yunanê. Yani di 25 sala hûn vê derê dimînin. 5 sal e Yunanê salê meriya sazû derbas dibin. Rastî jî. 25 sal ez Yunanê me qe nizanim ça jî derbas bû yani. Leyla xanim Leyla xanim hûn dizanin wekî hûn yani berek ava rojkî ye. Rojkî. Yani berî ku bi çend demekî berî vê min xwendibû yani mîrtiya Bitlîsê destê rojkaniya de bûye û Şerefxanê Bitlîsî nivîskarekî klasîk Kurd yê yanî sedsala şanzdan xaxa rojkanî bûye û pirtûka wî ya herî mezin dibe û we bîstiye Şerefnamê dereqa dîroka Kurdistanê ye. Yanî rojkanî berî 150 160 salan qeza Wanê diman û ji wê derê bar kirine hatine Ermenîstanê neheya baranê ya axê wan jî Çoban axa bûye, kok axa bûye. Min bi taybetî çîroka Rojkaniyê çi vexwend min got wekî ez we agadar bikim û kesekî pir rêzdar û navdar Remetî Xelîlê Çaçan berpirsyarê Radyoya Yêrêvanê ev jî ji bereka Rojka bû kurê Xelîlê Çaçan berpirsyarê malpera me ya Rêya Teze ye Têmûrê Xelîlî jî her va Rojka Rojkiyê yanî ez bawer dikim Yekî Têmûr bê kêfxweş be, yek we nas we nas bike îro. Yanî nava rojkaniya de gelek kesên rêzdar û hêja hene nava do dost belê gelek dostê min jî rojkî hene. Ez gelek qedrê we roj ez qedrê qedrê tima we digirim rojkanî rastî jî cida ne. Û we we dizanî wekî Sav razî me Bêla Xan Xwedê saetê bide we de zor kê zêr zor kêfxweş dibin wekî nava ne bi tenê nava rojkaniya de nava hemû bêjim êzdîxanê de wekî pêş de kevin pêş de herin navê wan hebe ez zaf kêfxweş dibim ez wisa şa dibim nizanim. Hûn her û her hûn her û her kêfxweş bin Leyla Xanim. Leyla Xanim ez zanim yanî Min pêş de jî got hûn cenaba we doxdira ji dane. Yanî hûn xêncî we karê we yê profesyonalî bîznîse we bîznîseke we ya biçûk jî hebû zam heye dibe. Yanî xêzkirin vê nakêşî jî bû hobiya we. Tê zanî ku yanî ez dizanim ku bijîşkên yanî dewletekî dema derbazî dewletekî din dibin ewana bêyî destûra yanî Yanî wekî xebata xwe bijîşkî berdewam bikin, divê destûra kar gerek bistînin, divê bi zimanê wî welatî kîjanî de dijîn, divê îmtaman yanî ezmûnan serî de bidin. Ne wisa wisa ne ez yanî we yanî we hev nedaye. We nexwestiye hûn pêşê xwe de yanî bi pêşê xwe bixebit yanî karê bijîşkî bikin ya karê bijîşkî Yunanistanê kiriye. Bibexşîne. Min zaf dixwest min ez demê hatime li vir de Lazim bû wekî yanî gerekî neferê malê be bi hev re bide birin yek ya alîkariya yekê bike mesele. Tenê bûye lê. Lazim bû ez biçûma Unîversîteta vira ya Yunanê de. Aha. Yani me em biçûma hin xwendinê hin min biçûya min kar bikira. Wana re kar bikira 8 saeta bê qîmet bê meş. Min kar bikira û xêncî wê jî min gerekî hîn bûya. Yanî rojê Min pê re nedigiyand. Ez biçûme unîversîtê de jî dewletê re jî yanî praktîkê bikira, praktîkê hin xandiwan, hin xandî xan xandiwan xwe bikira, him jî praktîkê bikira yanî çê nebû. Ez gerekî 17 18 saet ez ewê de bûma. Karê de. Gerekî karê bûma. Lerê xerîbî dijwar e rast e pir dijwar e xerîbî. Lê yanî we kengî çend sal e cenabê we navka ku bîznesê we mijûl dibû yanî bîznesê de bûn. We pêra pêra di bîznesa xwe vekir yan? Na pêra pêra min nekiriye. Ez hatim vira çûme cîkî min kar kir, cîkî min resme çêdikir, min dîzayn dikir, min Aha. Dîzayna vîtrîna de. Dîzaynê vîtrîna dikir, erê min dîzaynê vîtrîna dikir, ez cîkî min kar kir. Metel diman, digot te dîzayn xilas kiriye, min got min xilas nekiriye. Digot te resme xilas kiriye, min digot min xilas nekiriye. Bihar nedikirin. Digot yanê çim çawa ha qatiş destê te tê. Rastî jî ser Facebookê Leyla Xadim ez rûpêla we rastî rûpêla we hatim. Yanî nîgar û wêdayên we gelek gelek yanî bala min kişandin. Rast bêjim cara yekemîn ku min wênayên we dît qet ber heşê min re derbas nebû ku hûn hunermendeke yanî xwe hîn yanî xwe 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 hîn yanî xwe hîn kirine. Min digot ku Leyla hunermendek pispor e. Lê gava ez pê hesiyam ku hûn xwe hînê wênakêşiyê bûne ez ecêbmayî mam. Yanî teknîka we ye xezkirinê, hilbijartina rengan yanî bêyî perwerdeya hunerî ya taybetî hûn nigar nîgarên wisa bedev diafrînin. Yanî çawa û kengê we dest bi vê hunerê kir Leyla xanim? Kengê we çend sal e Georgiayê we huner vênayê nedikişand de? Georgiayê min dikir kêfa min zaf hebû demê ez diçûme mektebê pirtûkê min gişka resm çêkirîbû ser. Aha, ser ser pirtûka min nemasa gija resmê çê dikir. Lê dezdarê min digot ne dayika min neremetî digot tu dixwazî tu çima gune nîne tu nabî digot ciyê yanê here bixwîne hînî vê nakêşî be here bixwîne here cîkî hisa da haqa kê divê digot Destê wê yanê zên e. Destê wê resma çê dike. Hela nivîsara wê ça yanê qayil bûm. Digot Îja dayika te çi got? Diya min jî kêfa wê neda. Diya min digot Ne dixwast çi ba? Digot resm çi ye? Tiştek terzî digot bihîn be. Ê terzî min bona Er belê dayika we terzî bû, terzî bû, derzîtê dikir de Leyla xanim. Terzîtê dikir erê. De dayika min terzîtê dikir îja ez jî ji wîya hîn dibû. Ez kêleka wê rûdinê min digot mama ez alîkariya te bikim. Digot na na te jî bikaribiye te alîkariya min nedikir. Min aliya wê aliyê wê dikir cara didirût bi kêfa min zav dat. Yanî terziyê re tiştê her bi desta tê çêkirinê kêfa min tiştê hêsa re dihat. Berî bera gotibû wekî we laîfa jî dawît. Ne we laîqa laîfê cihêzê bûka Ez biçûk salî. Ez 13 salî bûm min laîfa dawît. Îcar rokî rokî mala mala evê ha. Eva bînayê we ye ez him temaşe bikin bira temaşevanê we ewa hemû te xebata we ye. Kerem bikin Leyla xanim. Rojekî min cihêz cihêzek didirût layfê cihêzekî min didirût. Aha. Jin mêr bûn hatine malê da got ketine hewşa me da mêrikê gote kulfeta xwe got got kîjan e ka hûn divên 13 salî 13 salî yeke biçûk e ew layfe qîza min cihêzê qîza me dirûtiye got ka kîjan e Îja nîşa min got wa wî derî ye xulçê anî dane. Ez jî mêrek yanî emrê wî mezin bû min xwe xwe şêm kir hat destê min maç kir. Ay. Yani nasa kêfa min dihat min mehela me da êzdî me êzdî mehela me da zaf hebû. Min porê bûka çê dikir min wana kincî wan çê dikir min dibûna daweta tişt çê dikir. Saeta we xweş. Rastî ez dixwazim îşa bi destnîşan bikim ku talantek we ya din jî heye. Yani hine hinereke we ya din jî heye. Leyla Xan hûn yani hilberên xweşik yên destan çê dikin. Hûn tasên cam yanî fîncanan, mûman bi neqşên bedev dixemilînin. Yani suvenîran çê dikin. Paşê bû ev bû karsaziya we ne we yani li ser wê ev we karê xwe yani bîznesa xwe vekir. Ne wisa Leyla xanim? Ser wê meselê erê ser wê yekê min bîznesa xwe vekir. Demek karê Eva timam hela hûn nihat temaşevanên delal hûn tabloyên yani vîdeo dibînin eva hemû tabloyên Karên destê bidêrika çiqas cîhat ye Leyla xanim. Yanî em xanimên wek Leyla re dibêjin jineke destemer yanî her tişt destê wê tê. Eger we dîsa eva jî zarokên Şengalê ne ne? Ew zarokê Şengalê ewa ewa kal jî demê kalik tîva 2014 demê revîne çûne serê cê da yekê Sûriyê ciyayê Şengalê da yekê tu Sûriyê wana ez Şiklê wan min zaf zaf cem xwe tov kiriye. Wekî ez gerekî Resmê wan ez zanim we bi sedan bi hezaran bi mobîla xwe bi aparata xwe we gelek şiklê wan kişandiye. Mala we de odaya we de hemû xebata we ye ne Leyla xanim ev şiklê we Ew giş hemû xebata min e, karê min e, min giş çêkiriye. Destê we sax bin rastî jî Leyla xanim. Yanî. Min hêjka ez dibînim hûn tabloyên hunermendên yên yên mezin yên klasîk jî kopî dikin yanî ber dikirin. Hûn pir wêrek in rastî yanî ev tiştekî wêrekbûn e yanî smêlî şak de û gelo ve pîşengehayê çêkiriye yanî we fênayê xwe pîşan daye yanî pîşenge çêkiriye cîkî daye ev kirinê. Pêşenga pêşenga ya resma min çê nekiriye çimkî fikrê min dane. Ez ese bi ese dixwazim bira Xwedê edlayî ser dinê dinyalikê hebe. Erê amîn amîn amîn. Ez ese çêkim bona wê yekê jî min dest pê kir fermana Şengalê. Aha. Kalikek min çêkiriye sê hev hetanî ser fermanê min tenê sê hev pê re giyandiye çêkiriye. Şêbênayê zaroka zarokên Şengalê jî we çêkiriye me hêjka vîdeoyê de dît. Lê dixwazin yanî albûmekî çêkin. Kar dikim, îja karê dikim jî wan resma jî çêkim. Fikrê me de ne wekî hezkirina Xwedê ez Moskowayê ez dixwazim Moskowayê. Ez ê vira jî çêkim. Ez Moskowayê dixwazim pêşengek çêkim bona gêna Gelek baş biya bi rastî jî gelek baş biya bi rastî. Moskowayê yanî daha zanî Rûsya welatekî mezin e û gelek xelkên me tê de dijîn û xaxa jî yanî daha zêde bo reklamê Rûsya gelek baş e. Yanî Leyla xanim koçberî ay ez dixwazim yanî koçberî penahî û di alîkê de jî naskirina çand û tradîsya tradîsyona gelên din bi taybetî niha Yunanan Yunanistanê dijîn bandoreke çawa li ser we hîşt gelo kultura wan çanda wan ser we ser karê we bandor hîştiye û hûn bi çend zimanan diaxivin Leyla xanim? Ez pênc zimana zanim. Bi nivîsarê bi nivîsarê jî û xwendinê jî. Pêncî wan jî îda zimanê dinê jî bêjim hindik hindik zanim. Ev jî cara merî mecbûr dibe navê miletê êsa da bêjim tercümen dike ji zimanê wan jî hîn dibe. Yanî Kurdî, Rûsî, Gurcî, Yûnanî dîsa? Ermenî. Aa saeta we xweş. Saeta xweş. Divê hemû aliya we zêna te preseta te saeta we xweş. Yanî Leyla xanim niha werin em li ser li ser beşek din ya jiyana yanî hêjka me alî yanî hunireke we dît yanî alî wênakêşî da dest hûn çiqas dest emel in çiqas yanî karên xebatên baş çêdikin diafrînin lê ez dixwazim temaşewanê me we ji aliyê din ve jî nas bikin. Leyla xanim yanî beşeke jiyana we ya dinê jî dixwazim biaxivim. Yanî piştî karesetek mirovî ya mezin ku li Şengalê çêbû cîhan dizane bi hezaran xelkên Şengalê li kampên Herêma Kurdistanê cîwar bûn. Bi sedan hezaran malbet bi riya Tirkiyeyê re bi riya Deryaya Egeyê berê xwe dan Yûnanistanê û ji wê derê derbazî dewletên Ewropayê û dewletên din bûn. Yanî Yûnanistan ji bo penaberan bûye wek welatek tranzît. Ji kerema xwe ji me re bêjin hûn jinek karsaz bîznesa we hebû nizanim nayê heye yan nizan tineyê lê dizanim hebû çawa hûn li kampan penaberan bûn vergêr yanî ev her çiqas ez dizanim ev 5-6 salên dawî hûn bi xizmeta yanî xizmeta penaberên Êzdiyan danin dema ku cara pêşin hûn gihîştin cihê penaberên Êzdî Yûnanistanê Yanî we çi dît û çawa çêbû ku hûn dest bi xebatê wê kampa de we dest bi xebatê kir? Mesela hekiyeta me ye Êzdiya ti car xilas nabe ez çi qa bêjim gerekî pirtûk bêne nivîsarê de. Çimkî ez 5 sal nava Êzdiya du sal tenê nava Êzdiya da bûm du sal zêdetir nava Êzdiya da. Îja eva îda 5 sal e îda Êzdî ne jî îda bêjim miletê başqe ne jî. Belê. Nizanim ez kî derê kîjan bêjim kîjan nebêjim çimkî kê nebîne kê ber çavê xwe nebîne û ne jî bi gotinê merî çiqa jî bêje nikare yanî nikare bê wî devsê wî cî da. Belê, belê rast e. 2016 gotine min da 2016 bû erê. Gotine min da yekê got em got Leyla ser sînorê got zanî Êzdî wê jî got hatine got peneber zaf in. Got êzdî wê jî hatine. Ça nişkê wa ez dîn bim. Got ça êzdî me. Erê 2016 çimkî demê demê ewana Şengalê revîn. Ewana nîvî bêjim hingê bibû çar pênc kamp da. Bêjim nîvê rewîne Sûriyê da. Nîvê rewîne ser çiyayê Şengalê dîsa kampek hebû. Nîvê Derbazî derbazî Herêma Kurdistanê bûne hinek ji Tirkiyeyê re bûne. Erê. Îcar ez çima dibêjim 2016 çimkî ewana wî demî derbazî wî derê bûn hetanî riya xwe dîtin. Paşê derbazî wî demî dîsa hevek rehet bû. Zav rehet nîbû dîsa pere zav didan bêşim bêjim wekî derbazî. Alîkarî didane wan erê. Na pere zav bû zav didan wekî bêjim wana derbas kin. Aha. Qaçax, yani, divê qaçaxçî. Qaçaxî, yani êzidî xwe pere dida wan qaçaxan ne? Pere didine. Yani dizîka we wana derbas dikirin. Wana ra divên qaçaxçî. Ji qey devlet belê. Na, devlet na. Ew ne çimkî ji berê derbas dibûn. Çiqa çiqa qira cemaetê hat. Yani ber bû gola xûnê xûnê da. Ewana derbaz bûne wî demî demê 2016 gotine min da got Leyla got êzdî we ser sînora Serbiyayê got Serbiya got Yunanê da min ser sînorê ye sînorê da got tije êzdî we ne. Ez rabûm min çû merheba xalda min got ez herim wana bigerim ne ne nêzîkê ne Salonîkê danan bêjim. Çend kîlometr dûrî we bû dûrî bajarê we? Weke Weke 20 kîlometr bû. No ne eqa jî dûr e, ne eqa jî belê. Ne eqa dûr bû jî bes lazim bû merî pê 20 bû 30 bû nayê bîra min da rastî. Erê îja tu yanî Ez çûme ez çûme wî derê de ez çûm min dît je cemaet 15 hîn wî demî 15 hezar kes bûn cem milet bû. Êzdiya bigire bêjim Ereba bigire, Afgana bigire, çi milet dixwazî, miletê yê Afrîkê bigire. Dîsa heta wê derê jî nava wana da jî hemû hêsîrtir dîsa êzdiyê me bû. Hemû hêsîrtir rast e. Yekê min dî min got min geriya min digot kî derê ye êzdî Xwedê. Min digot ku ne êzdî. Çimkî nava nava haqa cemhet da merî nikaribû wana bidîta. Îcar nîşanî min kirin got wa viran hesa bel belayê got çadirê wan biçûk biçûk çadirê biçûk girêdabûn. Got vir da wê de got bigere Leyla got pirs ke yekî te yekê pirs kî got da wê ewna giş zanan. Min wana ra got min got hûn çima sa bel belayî bûne herin xwe ra konê xwe çadirê xwe cîkî hema girêdin. Belê tevayî belê tevayî. Ne wekî merî bikaribe tiştekî bêjim alîkarîkî bîne bigîne vira da çimkî wî demî îsa zehmet bû. Wekî pê alîkarî bêjim merî pê erebê xwe dibir erebe nikaribû te nikaribû erebe vekira. Çimkî giş hicûmê ser erebê dibû. Zarê bêjim zarê miletê başqe jî merî nikaribû bigota zar zar bûn. Îcar min gotê da min gote wan da rastî jî isa kirin çûn cîkî tov bûn. Îcar her dî me çend cara çiqa diçûm min çi dibir bêjim min digot ka êzdiyê me îcar nîvî milet dinê digot ne min de çima me çi kiriye tu aliya me nekî. Min ne ne yek bû ne dido bû tenê êzdî me wî demî 2500 devedevî 3000 bûn. Yani hemiya hêsîrtir êzdî me bûn. Erê lê hemiya êzdî êzdiyên Sûriyê jî hatibûn ne Leyla xanim. Êzdî Sûriyê jî erê êzdî Sûriyê jî hatibû lê nîvê zavî êzdî me Şengalê bûn. Belê. Îcar çi kir mala Xwedê wî demî çend çiqa wext wî derê man derbazî kampek kirin. Derbazî çadir tên êzdî me giş başqe kirin. Çimkî êzdî me wî derê nikaribûn biçûna xwarina xwe jî bigirtana nikaribûn ey ewa ye ewa naka Ewa jî kampa wan e erê Leyla xanim. Ewa na ewa sînorê Skopya ye Ev lê eva ev eva jî îda demê êdî me başve kirin cida kirin em çûne serî wana birine serî çiyayê Yunanê de navê wî çiyayî Olîmpos e. Olîmpos e belê. Olîmpos. Zarokên me êziya. Birine wî derê de. Ê ji wî derê jî çend hey ma çend meya ma. Derbazî derbazî mala îda zivistan de hat. Zivistan zivistan hat îca wana derbazî yevê kirin. Derbazî gundekî kirin. Ew gund dîsa zaf zaf xweş bû ew gundê wana. Mal bû yanê hemû tiştê de hebû. Cê çabê cê kurortê bû. Wana derbazî wê derê kirin. Demê wana derbazî wê derê kirin min gişka re soz dabû min got wekî miletê me derbazî wî cî kin, mal kin, wer kin min got. Ez ê min digote mezina de, min digote sosyala de, min digot pêşkêşa we hemû ser min be. Yani we xayîtî xayîtî îzdiya kir saeta we xweş bi rastî. Ez ça bêla merî bêla xan merî gerek evir be merî wan tişta neke. Min demê diçûm nava wan da min tirê diya min sax e, min tirê bavê min sax e. Esa jî ez dûrê malbata xwe me. Belê belê. Ez diçûme wê derê dayika min her dikire dikir. Min digot Hesê wangî dayika min jî sax e. Îja min wan ra te be reme bavê te be. Rastî jî Leyla xanim we karê kir hêjka me vîdeo jî temaşe temaşe kir dorberê ve zarokên me xan jin keçên me êzdî yanî niha Yunanistanê çend kampên koçberên êzdî hene û rewşa malbet û zarokên penaberan gelo çawa ne Leyla xanim û ji dîroka wan serpêhatiya wan dîroka wan penaberan yanî çi zêdeyî we êşand we eciz kir û çi zêde tesîr li ser we kir yanî hinek çîroka penaberan hûn ji me re bêjin ez dixwazim temaşevanê Zaf kamp naka vî demî zaf nemane. Ev jî kaxazê wan hevek dereng çêdibe. Belê. Bona wê yekê çimkî bona mesela Covid, korona kete. Belê korona korona. Hemû tişt hemû tişt hate dadanê. Her tişt sekinî rast e lê Minazeme hatine dadanê da dewlet hate dada hemî tişt sekinî bêjim. Rê hate dadanê lema lema egle bû. Yanî ewano wê derê namîne yanî kampa da dimînin yem demkî ye. Yanî ewano hemû dixwazin derbazî dewletên Ewropayê bin. Erê Leyla xanim. Giş dixwazin. Fikirê Yani niha wê demê wê demê çiqas malbetên êzdî yanî van kampa de niha çiqas êzdî mane weke çend hezar yan çend Eva kampa nîşa kir hêja eva kampa nîşa kir ev kampa serê çê bû. Eva kampa kampa serê çê bû. 2000 êzdî me tê da bû. Eva ku vê kampê da. Lê niha niha çiqas e niha eva kampa îda demê zivistan hat Dewlet ne dewlet minazama UN UN wana derbazî yewê kir. Derbazî gundekî kir. Derbazî gundekî kirine. Wana kirine du para kirine parek minazameke dinê hilda. Eva jî sînora sînora ew ye yê Skopyayê û Yunanê. Çaxê dixwestin digotin derî veke me herin derbazî dewletê bin. Derî vê nedikirin. Ew kampa îca paşî wana derbas kirin derbazî cîkî gundekî kirin. Min ew şikil jî we re şandiye, vîdeo min we re şandiye. Ew derbazî wê derê kirin. Ez ê vîdeoyê daviyê ez ê em ê biveşînin bira temaşevanê me jî bibînin. Ew vîdeo derbazî wê derê kirin ez zaf kêfxweş bûm. Ez zaf zaf kêfxweş bûm çimkî Çaxê çadira da bûn ez çiqa roje digiriyam. Min digot ez çi bikim ez ê herim min digot ez ê ez ê lehîfa xwe hildim doşeyeke xwe a vira da. Min digot ez ê bêm ez ê ji xwe re kêleka we bim. Ya rastî jî hûn ez zanim niha ji me yanî kanûna sala par hûn êdî bi fermî nivîsgeha piştgiriya pênaberiya Ewropayê saziyeke navneteweyî de hûn fermî wek wergêr wek karmend kar dikin. Ango cê karê we jî daha êdî bi temamî li kampa penaberan de ne. Yanî carna hûn heft heşt meha tê de wan kampa de dimînin yanî odayeke we heye. Yanî yanî çûyîn hatin tine be dema xwenda nekin hûn nava kampa de dijîn gel van penaberên me û hûn hevpêvîna çê dikin amade dikin ji bo penaberan jî û Leyla xanim koçberên êzdî dema digihîjin kampa Yunanistanê Yanî ez dixwazim pirs bikim çend wext vi derê dimînin yanî hebûye se ku wan paş de vegerînin yan tiştê sa çê nebûne? Berê berê zav zû kaxazê wan çêdibû zav zû çêdibû demê êzdî ne jî êzdî bêjim dewlet dewlet nas dike lê êsa cimeta Yunanê êzdiya nas nake. Tenê kî nava wan da bêjim sosyal in, UN ewana minezeme minezeme wana nas dike, êzdî me nas dike. Û mesela êzdî me jî giş zanin. Ewana zimanê êzdikî jî hîn dibin. Zimanê me jî hîn dibin. Zimanê Kurdî kurma kurma belê hîn dibin. Eva jî rênayê da jinên me êzdî yanî nan nan ten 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 tendûrê dixin û he jî hîn dikirin ne wisa Leyla xan. Herî herî herî. Nanê xwe dipê. Ku da diçûn tendûr çêkir bûn. Derbazî wana demê derbazî ew ê kirin. Gundekî kirin eva tendûr nîşa kirin eva dîsa serî hêç serî çê bû. Çaxê wana derbazî gund kirin wana gund da tendûr jî xwe re çêkir halê wan zaf xweş. Binire vê nayê we. Destê we sax be. Yanî hemû tişt destê we tê hûn dikarin nan jî bipêjin. Leyla xanim gelo hûn fikirîne yanî pîşeya xwe yanî destemeliya xwe fêrî zarokên penaber bikin bi rastî wey qenciyek mezin bikira dibistan tune ne mixabin em dizanin dema we dema zarokan vala pir heye û di pêşerojê de jî dibê jiyana wan de ev zanist ev pîşe dibi bi kêrî zarokan bihata gelo wan hîn kiriye hînî van pîşeyê xwe kiriye. Demê me ez di hebû demek ez diçûme mekteba wan de ez rûdiniştim. Ez tevê wan zaroka. Îca yekê jî min bar kî şikil dîsa were şandiye ti sûr. Ez ê na ma ma kek maruf kerema xwe vê nayê Leyla xanim gel zarokan min were şandibû kek be maruf. Aha ewa şikil we. Yani li vir hûn zaroka hînî Na na dîsa şikil min çêdikir nizanim ew min were şandiye nê neşand. Min şikil wana hîn dikir. Hene hene. Heye min kek maruf re şandiye. Şikil tevî zaroka şikila çêdikir. Zarok jî diçûne rewzê de bêjim. Zarokê mezin diçûne mektebê de. Kêfa wan xweştir dibû. Halê wan dê bavê wan jî bêjim wadê wan Sê çar saet gel we bûn evana jî yanî dilê wan jî rehet bû ne wisa. Sê çar saet dê saet dê çê wan bû. Mesela xwe mala xanî bûm çiqam cê wan bû. Deh saetan. Erê 8 saet deh saet ez cê wan bûm. Leyla xanim qey qala xwe dikirin dîroka xwe jiyana xwe çi digotin ewe jinên me êzdî çi diwe te xwest bigota tiştê sa çi ki bîra we de maye çi ki zêde we êşandiye we çi çi çîroka wan çi digotin Leyla xanim? Serê serî de demê min întervîwan çêdikir, ne întervîw min tercîmentî bi doxtora re dikir. Wî demî çend hey bû, çend me bû, îda halî nefsa min jî, psîkolojiya min jî bêjim xirab bûbû. Çimkî haqa ew gilî xwe bikin, çi cureyî destê dehşa derketine, çi cureyî yekê got ez ravîm serî çiyê got ez ser milê xwe got ez vegeriyam got min dît mêrê min got destê wan da ma. Giliyê xwe gotinê xwe dikirin, giliyê xwe dikirin. Kela dir gilî girî dida qirika min min digot ez dixwazim çend deqa yanê rahat bim nikarim tercîmentî bikim. Ez digiriyam. Barkî salek bû halê min jî ne baş bû. Çimkî hema sa dikim tiştekî sebeb çavê xwe dît. Cem psîkolojiya ewana giş yek û yek û giliyê xwe bikin. Yekê digot ez ça ketime destê dehşa tenê yekê nîbû kîjanî bêjim kîjan nevêjim. Digot em ça ketine destê wan da. Çi cureyî bûye çi serê me kirine em ça destê wan a fitilîne em çi cureyî revîne em derketine îcar dixeriqîn îcar halê wan a xwedê ez pê giliya merî nikare bêje bêla xanim. Ewa xanim ew ê jineke we gilî kir bê rojê jine ew zaroka wê xeniqî. Yekê Çi got ew? Ewa wê mesela wê bêjim dîloka wê zaf zaf giran bû. Gote min da got Leyla got kurê min e mezin got 15 salî bû. Got min ji destê dehşa xilas kir. Min anî got min serê çiyayê Şengalê xilas kir, dehşa xilas kir, ji Tirkiye xilas kir, ji Behrê xilas kir hatim gihîşt me got Yûnanê, min anî got serê çiyayê Yûnanê de çûbû golekî de xwe avêxe golê golê de xeniqî. Oy, oy. Îja dayik dîn bûbû. Dîn bûbû. Kîjan dîsa dibêjim eva gij eva gij min ew surana gij min kişandiye ji çiqa min were dîsa neşandiye. Belê gelek şandine. Li ev dayika ku sê zarokê wê hebûn du zarokê xwe. Yekê jî yekê jî digo dîsa psîkolojiya ewa ez giliyê kê dikim ez qet ça bêjim ez sed û giliyê 4-5 selefa wera bikim. Sedî. Yekê psîkolojiya wê jî zor zor xirab bû. Çimkî mêrê wê jina duda jî anîbû. Ser. Berî wê berî banyo çi serê wê qewimî bû? Erê berî banyo berî ez wî dixwazim bêjim psîkolojiya wî ji wî derê we jî yanê xirab bûbû û Demê ji berê derbas bûbûn heta îda nêzîkî Yûnanê bûbûn. Du zarê wê sê zarê wê zara yek yê biçûk yek salî bûye. Got Leyla min ev her zarê xwe got hetanî min derbas kir got peya kir da destê yekê da derbas kir. Got ez vegeriyam got pênc deqa de ew ê biçûk got xeniqî avê da. Oy, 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 oy. Çimkî gemiyê pê gemiyê biçûk pê yanê pê lastîkê derbas dibû. Wî lastîkê de tije keştî keştî lastîk. Wî derê de xeniqî. Pê ra pê ra zarok xeniqî bû. Îja digote Derbe derbek çaw dayikê. Me halê psîkolojiya wê ne baş bû. Me got em doktorê got em hevek derxin ber devê got ber devê golê got em bira bîna wê derkeve. Demê gol jî mezin bû. Demê gol dît got bextê we me got min nebe ber devê avê got ez avê naxwazim bibînim. Ne berê ne golê. Bîranînê giran bû girêdayî. Kurê min min got piştê kurê xwe got ez nikarim îda berê bibînim got Îca yê bîna wê çiqa Bêla Xan, kîjan bêjim? Dîsa çîrokên çawa hatin, çi digotin, çi gazdê wan çi bû, yanî hîvê wan çi bû, çi digotin, yanî kê wê şad dibûn ku derbas dibin diçin Ewropayê, çi digotin Leyla Xanim? Deng hevek hate birînê. Na na kerem bikin, kerem bikin. Min dengî we sê nekir we çi pirs da. Temam diqewim kerem bikin. Min got çi digotin dîsa çi dereqa çîrokê li wan dere çi digotine we êşa wan çi bû hêviyan wan çi bû yanî çi dixwe we gaznê wan çi bû wan jinên me malbetên êzdiyan yên koçberan. Leyla xanim tu dengê min nabî? Leyla xanim dengê min nayê dengê min. Hate birînê. Leyla xanim. Erê deng hate birînê da. Niha dengê min tê, dengê min tê niha. Dengê we naka tê erê. Naka dengê Aha tê erê diqewime. Min got hêviyê wan çi bûn, daxwazê wan çi bûn, gazinê wan jin penaberên me yên êzdî çi bûn, çi digotin zêdeyî hêviya wan çi wana çi hêvî dikir, çi dixwast? Nîvê zaf digotin digotin em herin. Belê. Herne dewletê Germanyê wana diwên Almanyê em herin Germanyê digot wekî em hevekî min mirtaq bin. Yanê serê me rehet be. Ya dida jî bêjim zav zav çetin bû wana re demî heta kampê de diman çadira de diman. Gij bêjim du halan pê mabûn, du hala bûn. Gij za îcar nedixwastin digotin em wê tengasiyê de em bêjim nîviya digo em her bigihîjne dewletê cîwar bin em paşê zaroka yanî zarokê me bira ewledê me pêş kevin. Îca min ber wan lawa dikir min digot yanî zaroka bînin ber xwe nekin. Min çaxê ber wan lawa dikir digot ne min de gura min dikirin digot ne min de baş Leyla. Piştê wê jî zarok bûn şikir mala Xwedê. Hemû şiklê wan zaroka naka naka min ra şiklê wan şiklê min şiklê zarokê ne ser Facebookê divê Leyla ewa ewa te zorê me kir wekî me ev zarokana yanê anî. Xwedê saetê bide we Leyla xanim. Em naxwazin Yunanê zarok. Zaroka bînin. Hêj gava behsa behsa zaroka kir Leyla xanim pirseke wisa yanî hûn ser hildana zarokekî yanî sêvî nefikirîne. Ez bawer dikim wekî hûn ê dayikeke gelek ezîz, hêja, dilgerm bûne bi rastî. Qe nefikirîne ser vê pirsê. Zar zar min dixwast mêjda mêjda fikirê min dane. Çimkî min dixwast yanê wekî zarokekê min ez zarokek hildim. Yanê bira mervê min be, xwîna min be, yanê bira ji êzdiya be. Çimkî zarokê wana Bêla xan min berçavê xwe dîtiye çiqa merîfet in. Çiqa baş in. Çiqa merîfet Ez nizanim û niyet û slo ez nikarim were bi gotinê bêjim çiqa zor ne baş in merîfet in çiqa mezin biçûka zanan gura dê bavê xwe da Zav zav zar ne baş in. Min tenê wan zara didît merî min digot merî ço zarê hêsa hez neke. Em ê kengî dengê mizginiya xêrê pê bihesin Leyla xanim. Bi civanî, bedewî, şikir ser xweyî wey qencîkek baş bikira. Dayikeke zêrîn. Ne bi tenê ez xazî bikarbû her êzdîkî me xwe re bijim naka herê rastê evek zarê wan mezin bûne jî ev zarê Şengal lêsa mane bê dê bê bav. Hezaran mane, hezaran. Sêwîxana da mane li Herêma Kurdistanê mixabin lê bal ve zarokên sêwî hebûn Yunanistanê yan gel malbeta xwe bûne wana. Na na Yunanistanê tune bû çimkî zav hindik bûn ew jî zarokê mezin bûn bêjim ne salî deh salî Çimkî digotin digotin zarokê xwe şandbûn wekî bikaribûn rehetî bigihîjne hev da. Pê kaxaza yanî berî çûyîna xwe zarokê xwe dişandin paşê pey zarokê xwe dişandin wekî bên bigihîjne zarokê wan bêjim teqlîbê teqlîbê wan bike gazî wan bike ê dewlet jî nikare bêje em bêjim bêje zarokê de em dayik bavkê te nayînin. Ewna mecbur Ew jî tiştekî stratejîk e. Leyla xanim lê lê dereqa pirsa min ser pirsa min yanî serhildana zarokek yanî we çi qerar kiriye biborînin yanî ez dixwazim ez bawer dikim wey zarokekî gelek baş be mezin kira. Erê min mêjda mêjda fikrê min dane. Nek tenê wekî xwazî zaf êzdî me bikarbin bira xwedê bikim mirazê wan zarê wan bibe. Hene bêjim nava miletê me de wekî bê zarin jî wekî her herkes zarokek xwe re hilde. Xarek zarokek xwe re hilde hin xêr e hin zarokê wan merîfet in zarokê wan baş in. Baş in belê. Zav zav baş in. Yanî ez hêvî dikim zûtirîn dem de hûn ê jî zarokek xwe re hildin ne wisa? Amîn amîn bira Xwedê bira hezkirina Xwedê. Hezkirina Xwedê yanî ne. Fikrê min de heye fikrê min de heye. Leyla xanim yanî nava penaberên me de yanî nava penaberên êziya de yanî çi wî civa çi zêdeyî we xemgîn dikir û ji çi hûn dilxweş diman yanî çi we dîşand zêde bêtir û nêzîk we wana we nas kir yanî berî we we êzdiyên Şengalê nedîtibû nas nedikir êzdiyên yanî Iraqê Sîriyeyê we dît çi zêdeyî we êşand û ji çi we got zarokên terbet in merîfet in yanî ev tiştekî gelek baş e zên in zarokên fire zên jî hene navenda gelek zar zar hemû zên in yanî van re lazim e xebat lê çi zêdeyî we êşand? Zav zên in xa miletê me jî bêjim êzdî jî wê rêbera bîne destê wan zorê bigirin bîne malê xwe de nanê nanê zarê xwe dibekî kêm kin wê mêvanê xwe bidine ber mêvanê xwe mêvanê xwe têr kin. Mêvan hezî mêvan heziya wan mêvan hezin zav qedir in. Zaf qîmet çiqa roje nan hazir dikirin. Digot nîvro digot carin gazî Leyla kin bira Leyla bê mala şî yanî şîvê bixwe. Îca jî min jî nikaribû her dîn biçûma. Min hin jî nedixwest dilê wan jî bêşanda. Bêjim min got wî cûreyî ne Lema jî biharkî Şengalê haqa serê wan dikirin, haqa nandar in, avdar in, haqa qedrê gişka digirin, digirtin, ew erebê dorberê wan jî sa serê wana dikirin. Bawerê xwe, yanî bawerê xwe ereba tanî, nerî? Zav bawerê, erê, zav bawerê xwe. Çi? Aha. Ji bo. Yanî dil paqij bûn, yanî heyf bûn, bawerê xwe wan ereban, ereb jî çi serê wan kirin. Yanî roj vê karesetê de ereb wana firot, ereb wana. Nexweşiya wan bêjim li wî Şengalê dewleta Iraqê ew bû nikarbûn biçûna mektebê de. Çimkî mektebê de mekteba wan de Qoran hebû. Lema nikarbûn biçûne. Yanî nexandî man, lema jî dizanê wan nexandî gelek. Ew jî zehmet e yek bêjim zehmet e bona wan. Mêrê wan giş xandiwan bûn bêjim bêtir. Xandî bûn. Herê. Çûbûn mektebê de zanibûn bixwandana cava xwe bidana. Lê jinê wan zav hêsîr bûn. Zav zav hêsîr bûn. Ev ev yanî ev dilê we êşand. Lê dîsa Dilê min dîsa zav êşiya dibe kî naka min dinêrin jî êzdî me ye Şengalê. Dilê min zav dêşe ewa ne adetê me ye. Nizanim çima ew tiştana xwe ra kirine adet da. Yanî jinek bêjim kulfetek xwe ranî kire kevaniya mala xwe da. Îca diçe ser wî re ye didatîne. Bêjim ne gişka ez dibêjim ne. Ne ne hemî însanan. Ya didatîne îca ya pêşiyê halê wê xirab dibe heta nînaka qet çêbiye hevî hevî hez bike. Ew tişta Yani erê ser jina distê jin dikin erê got dîsa. Jinekê jina duda jî tîne jina sisiya jî tîne ewa ewa min xweş nayê ev jî ne ez bijim sedî bêjim dibe sî selef wan tişta dike. Ev jî ev jî gelek e ev jî gelek e. Ev jî gelek e rast e çimkî de yek dike çav dide yek çav dide yekê de. Belê. Ew zav zav min dêşîne çimkî min ber çavê xwe didît jina pêşî çiqa digiriya çiqa ber xwe diket lê min yêsa jî dîtine nava kampê de hebû nava bêjim nava êzdiyê me de wekî bêjim zilamek mêrek jina wê 18 sal bû zarê wê jî tune bû jina xwe jî nediqetiya û ser re jî jin nedanî. Yêsa jî. Yêsa jî. Yani yêsa jî hebûn. Yêsa jî. Baş e. Baş e ger yêsa hebûn. Erê ew jî hebûn. Yani nava wana da ewa min xweş nayê çaxê du sê jina dikin. Ewa zav min êşand. Ewa mesela. Ev çav didine ereba ereba. Val ereba ev adet heye. Tişt çav didine baş. Yekê kir yê duda yê îda çav dane hev da. Na ça bêjim wana ra ça tiştek nîbe. Ewa tişta min nêşand rastî. Aha. Dîsa çi li çi we yanî çi bîra we de maye bi pev têkiliyên nav piştî yanî têkilî piştî têkiliyê we digel van we çi dît keçikên me çi dikin hêviyê van çi ye ew ne dixwazin Ewropayê xwendina xwe yanî bistînin dixwazin hîn bin erê. Mişk dixwazin hîn bin çimkî hezriyete wan biharkî xwend mekteb bû Hezkirina wan mekteb û neçûbûne mektebê îja dixwazin hîn bin. Bêjim jinê hevekî zarê wan zaf e wana î da xwedê wana xwe herêk her malbatek şeş heft zar bû şeş heft zara zêde kêmtir nîbû. Ew jinê sa bêjim emrê wan jî ne mezin e lê îda divê em îda mala xwe halê xwe bes niha dîsa cara çaxê min re xeber didin divê em diçine Germanyê. Divê em diçine wê de, mektebê de. Îja dikenin yanî xaxa ser Baş e, baş e, baş, baş. Dikenin. Zarê wan zav zênin, zav zav zênin. Gelo tu çi cenabê te çi xeyal dike? Tu çi dixwazî wekî ay hêvî te çi ye, xeyalê te çi ye, vaşa mîçta, şto o çom vı mîçtayê Hûn çi xeyal dikin? Xeyala we ya herî mezin çi ye zêde û Daha digihîjine dawiya ya min baş gerek tiştekî dîsa vîdeoyekê kifş bikim. Yanî çi gotinê we hene, çi xeyalên we hene, çi daxwazên we hene kerem bikin bêjin temaşevanê me. Çi gotinê min heye ez çimkî devedevî pênc sala tevê êzdiya me. Du sala du sal ez tenê tevê êzdiya bûm. Ez naka dikeve pênc sal ez tevê hemû miletî me jî bêjim Kurdê Sûriyê êzdî me Sûriyê jî hene. Kurdê Sûriyê jî ez tercîmentiya wan jî înterviyê wan jî dikim. Esta jî êzdiyê me. Bijim nayê da gişk çimkî êzdî de hindik mane. Lê berê çend roja bû me berê heyvekî bû. Kampa Êzdiyê me dîsa şewitî, şariyayê ne. Belê, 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 şariyayê şewitî. Min bername wek ve bernameyê me temaşe kir ne Leyla xanim. Erê, erê. Ez bêjim belê, bel rêberê rêberê rêveberê wê kampê hatibû bernameyê me. 400 konê nêzdiyan şewitîn, 400. Kerem bike, bêje, kerem bike erê. Çi min dêşîne, dixwaziya min ew e nizanim Kê dengê me se dike naka kê programa we se dike. Hene nava êziyê me de bira Xwedê têke rizqê wana da bira Xwedê ça divê rizqê wan bigihîne her dawet malê wan da bin şayî malê wan da be. Amîn amîn amîn. Lê heye tiştê demî merî divê em êzdî ne em gerekî bi hev ra bin esa jî ser topa dinyalikî çiqa êzdî mane 2 mîlyon jî nemane 2 mîlyon e. Êzdî histî ciyanê mîlyonek hebe spas. Na na heye heye. Tu ne di mîlyon na. Dixwazim bêjim wekî ev êzdî me bêjim Ewropayê yê Ewropayê yê Rûsyê hene nava wan da wekî destê wan da heye bira Xwedê dîsa rizqê wan zêde ke û zarê wan jî bextewar kin. Amîn. Min dixwast wekî demê cara vîdeoyê dinerim ser Facebookê dawetê xwe zav xweş dikin. Zav zor kêfa min tê, zav ez jî kêfxweş dibim. Lê wekî bêjim mesele sed hezarî dawetekê re rojekî de xerc dike. Dikare wî sed hezarî 20 hezarê hema bira 10,000 be. Here çar dîwara bona malbatekî dayîne. Bona malbatê Şengalê dayîne. Ay wekî xêrek bike. Bira ev jî ji xwe re bêje min malbatek ez xwayî dikim Şengalê. Wekî çadira gelek tiştekî fikreke gelek baş e Leyla xanim. Lê yanî destpêka piştî fermanê zên me di karsazên me alîkarî kirine geleka kiriye. Yê niha Almanyê dijîn, êzdiyên Almanyê jî kirine deputatê parlamentarê Rûsyayê Zelîmxan Mutsoyev birê wî ye. Wana jî weke milyon nîvekî zêdetir dolar alîkarî birine pê firin yanî firinge şandine xwarin, kinc yanî kele hemû tişt kirine. Lê êdî Êdî ev tişt êdî naka kêm bûye ez issa yanî li gor min kêm bûye. Fikreke baş e yanî milyonan didine xercê dawetê dikin. Eger ji vê kêm bikin rast e. Ez gotinê we razî me. Wekî tîva 2014 Rûsyê çiqa alîkarî daye dîsa Şengalê ez wî dîsa çiqa jî xwarine dewleta Kurdistanê çiqa xwariye. Ez haş tişta jî heme. Bêjim ne çûye ne giştiye wana da wî demî 2014. Bes ez zanimê heta nînaka dîsa alîkariya wana dikin bêjim. Êzdî me dîsa alîkariya wan dikin. Niz tiştek nabêjim. Bes dîsa têrê nake. Dîsa çadira danan, dîsa kona danan, konê wan dişewite. Hema ye, hema bêjim malekî yek bêjim çar dîware çêke. Bloka tenê bistîne, bira ew blokê wan neşewtin. Rast e. Dilê min dane yani fikrê min dane ez ser wî meselî jî rastî dişmîş dibim. Rast ez jî gotinê we re razî me. Dîsa çi gotinê we hene, daxwazê we hene? Leyla xanim, hûn naxwazin vegerin, vegerin bên Kurdistanê yan Rûsyayê yanî hûn dixwazin heta heta Yunanistanê 25 sal e. Nizanim ez dixwazim merî çiqa bêjim emrê meriya jî çiqa derbas dibe dîsa dixwaze wekî çunkî Yunan jî zehmet bûye. Erê biderê fikrê min de heye zaf tişt fikrê min de heye dîsa ez jî dixwazim wekî ez herim bigihîjme xwişka xwe ewna her heyrê min de Rûsyayê her dibêje min de Leyla jiyana me derbas dibe ez te têr nebûm. Erê xwişka min erê rast e. Ez jî dixwazim. Fitir e. Ez jî sa difikirim. Yanî Êzdî hene Leyla xanim Yunanistanê malbetên Êzdiya hene yên Georgiayê yên Ermenistanê siz mesele hene. Çar pênc malbat e. Çar pênc malbat e. Beş çar pênc malbat e yanî ji Êzdiya dûr. Salonîkê de çar pênc malbat e. Salonîkê de. Yanî evê Atînayê jî hene ne Leyla xanim. Atînê de Atîna bajarê mezin e 5 milyon e. Salonîkê milyonek e. Lê Atînayê hene malbetên Êzdiyan Kurdên hene. Hene lê ez wan nas nakim. Malbatê Êzdiyê aliyê Rûsyê hûn dibêjin ne? Erê yên me yê Sowêta berê. Erê na hene hene lê ez wana nas nakim. Ez disa çimkî Atîna 500 kîlometre ji dûrê me ye. Îjî ez bêjim wekî ez herim jî ez nas nakim kî ku ne Lê xelkên Yunanistanê yan Yunan herûm em dibin herûm mirovên çawa nin evana? Yanî wek me ne dilrem in dil yanî çawa mirovên çawa ne Leyla xanim? Wekî Yunan baş nîbûn ez baharkî nava Yunana de min nikaribû bide. Ne dimay ne. Erê ez xaxa merîkî wisa ça bêjim dilê min nazik e ez nikarim nava mervê êsa sar da bimînim. Aha. Mer zaf miletekî germ e. Yanî ez çendekî wekî ne mal bim herim bona karê cînarê min zûska wa min dipirse Leyla tu kûyî me bîra te kiriye. Mesela. Lema lema hûn naxwazin yanî bi derê germaya û dilê wan bi hemxweriya wan jî hûn dibînin lema hûn naxwazin. Leyla xanim bi rastî jî ez cenaba we têr nabim dixwazim bêjim gotineke pêşiya heye jineke çi dibê hêjayî demêran e. Ev gotin mîna yanî mîna ku li ser we hatiye gotin Leyla xanim. Rastî jî spas ji we re ji bo ket û emekê we. Ez gelek spas ez daka dixwazim Leyla xanim em vîdeoyekî bibînin. Vîdeoyekî temaşe bikin. Ew vîdeo de ez wî kampê da bûm, nava wan wî gundî da bûm, nava wan. Aha, yanî ez dixwazim temaşevanê me bibînin çawa penaberên Êzdî li kampên Yunanistanê dijîn rast bê rast hatiye gotin dibê ku meriv carekê bibîne 100 carî bibîse çêtir e ne wisa. Rast e, rast e. Vîdeo Leyla xan Leyla xanım ji me bibaxşîne. Esa jî Şêxê Şêx Nûrî ye. Ew jî birakî zav delal e. Ew vîdeoyê de heye mixabin vîdeoyê vîdeoyê de ye. Hûn ê bibînin ew birê Şêx Nûrî xeber dide, ew jî xeber dide. Belê belê gelek spas cenaba we re ji bo vê vîdeoyê Leyla xanim. Hûn ez dizanim du salan û beşdarên vê vîdeoyê re xebitîne wan mirovan re. Yanî ez difikirim temaşevanê delal bê werger jî hûn ê naveroka fîlmê fehm bikin. Navê belgefîlmê ye Mêwanxana Êzdiyan. Di belgefîlma ku şêla derîner û vênagirê xelatgir Nikos Pilos hatiye kişandin dereqa qurbaniyên Dewleta Îslamî yên ku Yunanistanê penaber in dereqa wan tê behskirin bajarê New Apoloniayê ser Gola Volv erê 50 kîlometre Volvî. Volvî erê dûrî bajarê wê Salonîkê dema belgefîlma Yanî kengî ev belga fîlm hate kişandin 800 penaberên Êzdî di vê mêvanxanê de cîvar bûbûn. Fîlm 23 deqe ye lê ji ber ku tê de reklam pir in temaşevanê delal em ê bes 10 deqeyan temaşe bikin. Kekê Marûş kerema xwe vê vîdeoyê ji me re biveşînin. Yanî bi yûn bê tercüme jî em ê fehm bikin. My name is Azihar. I'm 11 years old. I'm from Iraq. This is picture I make. This is knife. This is flower. Eye. And this is shingal. This is Yazidi girl. And this is ISIS. Yes. Ew jî şeklê Daîş. And this is Ew jî şeklê Daîş ye. and this is ISIS. And he killed many Yazidi. Menî When Êzidî. we coming to Shingal, we the my father coming. He say ISIS now coming. Come on, let we go, and we go, and we will be coming to the Greek, to the here. Ew gund e, erê gund e. A hotel bû. Wana kirbûna wan otêla da. Belê. Heyf wê derî reklam gelek in ji bo reklam tenê bi de deqa bibînin. Ew jî hotêla Êzdî tê de dibînin. Erê erê erê. Na halê we baş e, çêtir e kamp kampa çêtir e sed selek. Zarokên me. Ανάμεσα στις χιλιάδες των προσφύγων από τη Μέση Ανατολή που αναζήτησαν καταφύγιο στην Ευρώπη τα τελευταία χρόνια, βρέθηκαν οι Γιαζίντι. Οι Γιαζίντι είναι μια θρησκευτική ομάδα με κουρδικές ρίζες που ζει κυρίως στο βόρειο Ιράκ και τη Συρία. Η θρησκεία τους είναι από τις αρχαιότερες στον κόσμο. Ένα μείγμα ζωροαστρισμού, χριστιανισμού, Ισλάμ και Ινδουισμού. Γιαζίντι σημαίνει άγγελος, δημιούργημα του Θεού. Ωστόσο, λόγω της Şêx Herî Leyla θεωρείται από τις Xanim. υπόλοιπες Şêx μονοθεϊστικές Herî. θρησκείες ως άπιστη και λάτρης του Έβαζε. διαβόλου. Γι' αυτό είναι ιστορικά από τους πιο κυνηγημένους λαούς. Από τους Οθωμανούς στο 17ο αιώνα ως τον Σαντάμ Χουσέιν. Dê yeka. Î bê şirîkey bê hevala. Ne ewî ji kesê û ne kesê ji wî. Ev dinya bi kar anîn. Dinya tarîstanî bû. Tiştek nebû. Î cinet cineta Xwedê ye. Çima dibêjin filan tişt ke baxçeyekî î kemilî bê î ew bê tiştê spehî heye û tiştê ew heye wextê tê mirovî çolekê bê tiştek nebê ji xwe ber ew cehnime ye. Tê tiştek li dora te nebê ji xwe ber ew cehnime ye. Wextê tê li erdekê bê û gul û bê û geya bê û tiştê hinkayî bê tiştê li dora te hebê ew cinet e. Τις προηγούμενες δεκαετίες, σημαντικοί πληθυσμοί Γιαζίντι βρήκαν καταφύγιο στην Αρμενία, τη Γεωργία αλλά και την Κεντρική Ευρώπη. Κανείς δεν μπορεί να υπολογίσει με ακρίβεια τον πληθυσμό τους σήμερα. Ωστόσο, οι εκτιμήσεις συγκλίνουν πως έχουν συρρικνωθεί κάτω από το 1 εκατομμύριο. Το πρόσφατο σφαγή κατά των Γιαζίντι εξαπολύθηκε το Ισλαμικό κράτος το καλοκαίρι του 2014. Το βράδυ της 3ης Αυγούστου, το ISIS εισέβαλε στην περιοχή Σινγκάλ ή Σιντζάρ, στο βόρειο Ιράκ. Σκότωσε 34 άντρες και απήγαγε άγνωστο αριθμό κοριτσιών, τα οποία πούλησε ως σκλάβες. 50.000 Γιαζίντι διέφυγαν στο βουνό για να γλιτώσουν τη γενοκτονία. Evo jî vê nayê cayê Şengalê cayê Şengalê kişandin ev kadroyê ji wê derê ne. Ay çi xwe bidene çi xwe hêsîrin. Îca ça giliyê xwe dikirin digo nîviya ça zarê xwe dihîşt. Wê niha bêje yekê ça zarê xwe hîşt dîsa paşê dilê wê yanî tebûl nekir dîsa vegeriya zarê xwe geriya zarê xwe dî. Çimkî nîviya xwe Με τη βοήθεια κουρδικών Bavo bavo bû kalkê min ê rahmetî digot dibê demeke zor bû kengî evana koçberî Rûsyayê bûn dibê dê dê zarokan davêtin ez şaş heyr dibam got çawa dê dibê rewşeke sa da revê da bezê da dê dibê zarokê xwe davêtin he dîsa ev yek dubare bû ev e qedera me ewa jî cayê aha. Ev kî derê Leyla xanim ev wek hatine. Ev hatine ketine sînora Οι συνεχείς παρενοχλήσεις και η απομόνωσή τους είχε ως Sînorê Sûrî sînorê Yunanistanê Yunanê Yunanê û Skopje. Γι' αυτό επιστρατεύτηκε ο πιο αναπάντεχος χώρος για να τους φιλοξενήσει. Δίπλα στη λίμνη Βόλβη, 50 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη, βρίσκονται τα ενεργά της Νέας Απολωνίας. Ήδη από τη δεκαετία του 70, η Λουτρόπολη ήταν δημοφιλής τουριστικός προορισμός, όπου χτίστηκαν ιδιωτικά ξενοδοχεία και ενοικιαζόμενα της κρίσης στην Ελλάδα, η Λουτρόπολη σχεδόν ερήμωσε. Η μίσθωση των εγκαταλελειμμένων καταλυμάτων τον περασμένο Οκτώβριο για να φιλοξενήσει αποκλειστικά τους περίπου 800 Γιαζίντι έδωσε ξανά ζωή στο παρικμασμένο θέρετρο και ένα σπίτι για το διωγμένο λαό. Haqa derdê wana tercîmen bike. Haqa dilê xwe de bêle. Haqa bigirî. Wana re rabe rûnê. Xwedê tu dîsa ba dîsa مليونك Ew ew birê Şêx Nûrî ye. بس lê mixabin ew me Êzidiya hesab nakin însan ew me Êzidiya weke bisilman dibêje me hûn kafir in em ledomênî bûn li wir jî em neeyîşîn ne ji terefê hikûmeta Yunan banî dikirin ba wextê şer dikirin li kêra li hev didan banî dikirin Allahu Ekber çona hebû din em hingê jî hege ez netirsim jî zarokê min tirse li 38 dîtin dîsa bisilmana banî dikirin Allahu Ekber tekbîr û hicûm dikirina ser zarokê me kuştin şerjê dikirin em tirsiyan li Edomênî jî tirsiyan em 846 nefer li vê derê ne. 846 li vê derê mirtahin halê me baş e dîsa em xaseten Êzidî bi sê sal in ev çû çar sal e. Em li çadira da wextê me xurfeke hosa dît me dît zar wekî me li xurfekê de rûnişt em gelek mirtahin yanî bi çar sal in şoxlê me çadir in. Ez van zarokan dibînim ez xwe şad dibim. Makyaja wê. Xwedê we xwey ke, Xwedê we xwey ke. Yani jiyana van rojana çawa derbas dibe wetê wan. Aha. Gelek çiyan jî hebû. Aha. Ew jî tendûrê wan. Cîkî wan starekî wan hebî û bê cî bê starin. Eva xanima jî çar zarokê wê hene gelek tiştê baş digot bi gudarî kir berî. Είναι αγνοούμενοι μετά την επίθεση του ISIS στη Σιγκάλ. Nanê wan xweş e ne Leyla xanim nanê tendûrê. Neh radibim heta ez taştiya zaroka çêdikim biye deh heta radibin dixwin biye yanzdeh ez îvarê zarokê dixwe diçûm û ez saet 10 cilê wan diçûm heta ez nivim biye saet yek Tema bi zehmet e li vê derê. Me vê çêqekê em pêş de biçûana. Vê derê meîşet nabe bi zehmet. Û ne medreseyek heye zarokên me çinê tê. Ez vî medrese hebe. Medrese tune ne, mekteb tune ne dibê. Ne medrese. Taştê dixwin heta teqrîba nebê saet heftî şêvê îvarê nayne mal. Xwedê li ba hedê mesela li ba wezla maye binê Xwedê çi qedande ji me te goşt bê ji me te çayek min çêkirê zaroka re tiştekî xwarin ema va qedera me ye. Tiştê hazir hebê A xwarinê arî min çê dike. Arî min sada min. Yani malxê vê jî xwarina çê dike. Şengalê divê çê de dikin. Dikir bes ba me eyb bû. Eyb bû divê. Eyb mêr şixulê mêray başqa bû ê jinay başqa bû. Hoy. Baş e baş e alî alî mezin e çêkî. Ha ailetê me mezin e û Xurtkek çîqek bû ji me re. Bi Xwedê rehetî esiriyê teqrîben vî çaxî em şixulekî me nîne. Keçikê Ay tu xuşka min. Ay ay ay. Dilê min rehet bû ez dibînim re yanî rewşa wan baş normal e. Normal e. Êzîdî dibê mesela miletê yek in ti mişkile nê me de nînin. Kulîlka tov dikin. Η ράθιμη καθημερινότητα της οικογένειας δεν θυμίζει σε τίποτα τις μέρες που πέρασαν στο Βουλή, όταν οι γονείς χωρίστηκαν από τα παιδιά τους και πίστεψαν ότι δεν θα τα ξαναδούν ποτέ. Hawna berdane me, qadîfa berdane me, bi silaha berdane me, hawir dor gundê me tebiqandin. Em destgirêdayî bûn. Tiştekî me nebû. Gelek hatine kuştin. Hezara li gundê me de hatine kuştin. Hezara jinik birin, keçik birin. Hatine kuştin hezaran. Serjît kirin û goştê wan tanîn li ber de datanîn. Goştê zarokê wan û zarokê wan serjît kirin û gotin goştê wan bixwin. Ay. Em derketin di şêva û di roja em li çade man. Ça bûn hemû zehmet bû gelekê bi zehmet bû. Me nizanî kê gavê zarok li ber me de ji tîhnan mirin, ji nêzan mirin. Keçika min e kiçik bû hemrê wê şeş meh bû. Şeş meh bûn, şey heyt bûn. Roja sisiyê min got keçika min ê mirê ser zilamê xwe de giriyam. Vêca di şêva û di roja em çade man. Min zarokê xwe hêlan. Min zarokê xwe hê piştî me ça xelas kirî li wê derê. Min zarokê xwe hêlan dor teqrîben ji me te nîv saetê 20 deqîqa min zarok hêlan. Ez bi xwe fikirî min got pa heyata min çi re bêyî zarokê min. Zilamê min got got were got em ê xwe kujin li vê derê pa zarokê xwe me hêlan em ê nû çi re hûn ji heyata xwe. Min got ez ê cî de rûnîm te here bi cê me berê de vegerî. Ew cê me berê de vegeriya got min zarokê xwe nedît. Em meşiyan hevalên me got got ke rizqê we bin hûn ê bînin ke ne rizqê we bin zarokê we çûn. Oy ser gurê çata be. Em meşiyan. Sê rêk bûn bi şir bê gelek tîren meşiyan wan her sê rêkar ve. Rêkek el vê derê bû cakê zarokên min banî min kir got were dakê got were va em li vê derê ne. Her çar li bayeke di rûniştî bûn. Ez çûm zilamê min got got di here got çavê her çara maçka. Û bî hemdele ji Xwedê mala Xwedê û Şîxadî û Tawisî Melek ava me zarokê xwe dîtin vice hêdî hêdî mê meşî. Ev beratên me em ev duaya me viya van berataya em ji ber geliyê Şîxadî tînin. Ziyareteke mezin e. Em maç dikin. Em serê xwe. Berat. Berat. Beriya we rast bike. Şev jî dihasa şev kete erdê, tarî kete erdê. Yani hotelê te temam malbetên Êzdiyan dijîn. Erê wê gundî de ew cî turîsta bû tenê Êzdî Êzdiya ke bû. Aha. Tenê Êzdî tê de bûn. Çimkî Êzdî bêjim tev miletê dinê dîsa şer wana şer dikir. Wana hez nete wana bêjim nawan de dej jî hebû. Rastî daiş hebûn. Nava wan de daiş hebû digot ne min digot Leyla em em ê çawa bêjin wekî nava me de daiş heye wê kê me bihar bike bêjim çaxê hingê hemû milet bi tev hebû Yunanê ser sînorê bû. Got em ê çawa bêjin. Îca her şer dabû yên zanibû bêjim mesela wekî Êzdî gerekî baş nebin. Êzdî gerek tu miletî nebin. Rast e. Îja lema Êzdî başqe kirin erê Leyla xanim. Başqe kirin. Evî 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 kulfetî evî jinikî. Evî sadî sadî ben nizam çi min. Destê dayîşî dabû ne ev jin Ewa destê daş dabû erê. Ez gelek rezîliyê li serê me kirin û Xwedê tenha feqeratê pişta min xera bûn û sîngê min xera bû û serê min bi êb bû hingî li me dan û Xwedê Av serê me girî me çi zanî va gir di dijî bisilman bî. Yani me got me got de deqa yani reklam tune Xwedê levanî bê reklam diçe. Me nizanî Quran çi. Êdî me neda sekina me dixwest de deqa biveşanda. Hemû jêk cida kirin. Bertavê wê jî birê wê kuştin. Eva naka daş daş. Eva dayîş belê eva kadroye. Keçikê keçikê biçûk bêjim keçikê me cihalê me Ji jina cihê dikin. Cida dikin belê. Mêra başqe jina başqe keçika başqe eva kadroyek bi gelek car dîtiye ez ez kadroyek gelek giran e. A keçik ba jawana çi reze bê zarobûm jawana jî keçikim. Min digo ez jinim wela xwedê jinim her behwar nekirin jawana ez keçikim. Ez li nêv keçika de ez derbasî alî keçika kirim. Mêr jî hatibana kuştin xem nebû. Hemiya kuştin. Şerefa hemûkê bû keçên me em nizanin heta niha tala keçên me kî derê re derket. Emrê wan 11 sal û 12 sal roja eydê di wan minasiba eydê dixwe fedî kirine hedî dane yek û du. A ev ji hemûkê bi zehmettir e. Û Xwedê keçên me keçên me ji çi re ha waka em êzidî bûn ji ber vî dînî ji ber vî dînî wisa keçên me rabûne firotine ya Servax dibin bêla xwe. Dibê keçê me 12 salî 10 salî rojê eydê xwe heft salî Daşa pêşkêşî hev dikirin. Ku do çi re bes êzidî bûn minasiba eyde xwe hedî dane ya ku Malbeta wî zarokên wî hene Leyla xanim mal. Zarokê wî halê nefsa wê çêbû, halê psîkolojiya wê Derûniya wê xirab bû. Zaf zaf. Mêrê wê heye. Gelek tadel me kirin û rezaleta me êzidiya dîtî kesî nedît hemû ji ber vî dînî. Ew zarê va hatiran emîne ew zarê va. Xwedê ez ê mirim ez ez nikarim. Ez hew diqedînê û bêjê tê qusûra me afo kin Xwedê ez bi tir nikarim peyv. Dibê ez êdî nikarim biaxivim, nikare. Herî çunkî Lêborîna xwe xwest. Çend deqa xeber dida bêjim îda nikar bû. Halê wê ne baş bû. Halê wê ne baş bû her me dibire ser. Niha li kî de Yunanistanê Leyla Xanim yan derbasî Almanyê? Şikir çû. Yazidi çûne konuşmaları Aa, çû Almanyê. Mira têlê dixin dibînim baş e diçe ser doktora da. Eva xanima jî mêrê wê çûye qîza wê çûye vaye ne Yunanistanê gilî xwe Erê pênc ew tev pênc zarê xwe jî ew jî Yunanê bû. Ew jî zav yeke baş bû. Şêxanî bû. Derbas bû Leyla xanim ew jî derbas bû çû. Erê erê erê. ew jî Şikir şikir şikir. Ama ez divê demê divêm ez du sala cem êdî me wê gundî Leyla xanim eva nanê xwe yanî Yunan nanê wan dikirin yan Ewana diqet difiroşin di desa didin. Yani pêşkêş diyarî didin. Êzî me tişta Nizam ku dibêjin na Yunanî jî re çi dibê? Ev kurmancî xwe ev jî bi Yunanî deng dikin. Yunanî pê re divê sêlê sêla te bira ser be nanê xwe ser sêlê divê lêxe. Bipêje. Ev jî divê na ser sêlê em ê hindim xin dêmanî divê em ê Yani yani em ê tendûrê xin. Aha. Tendûr li devo. هیچ ما ام ازدی دیمت بن دستن ما حياتك خطانا ما يزيدي حياتك خونه ديما مت بن دستن. هفت شمالا عالم كرمام مامد ولدست داعش تنم تشتكي جي نزان فر تشتكي جي نزان وحشت روجا ملچی ونوستان نو پاپا که هاد ریش ما رفا کرم ام چونا کردستان کردستان جی عایشه تکامنت نه کی ویداش خورا چه شغل نه کی وهج ازدی چو یا سر جید کرن و تکشتن کجو جنین ما همو برن او برنت فروشا او او البر ما زاروکن ما سرجید کرن اتگوتن ازدی کافرن ام نه کافرن او زاروکا سرجید کا او کافرست کره سری جید کرن او کافره ام ام رافين وجرازيلي ورباني ما جو هرب بلكي مش عراقي خلاص بن هوا ام زان او كما يزيد العراقي نما منورين هجج مش مالا خدر كسر جيكر بس ما قومش كش خرجنا دولة اوروبي قي ام نال تشتكي تقري بس ما تبي معيشة تاما ببي مغوتا زلامي خهرة زلامي مشي ابريا ما تشو ما تشو زلامي شو المانيا پشتی چوی او هایوا هچو هایوا 12 ما کچکل پیپ ما کرا چوب آری ولا شکا خاطر سام شزانی چوب کلا ور غرقه هناك جامد جرين از قال لك از شکا خاطر سام بس ما ما گو بني چلوش عراقي چتر ما گو هرب که باب خو ما مساعده خوش کو برای خوکا کتلبی چیگل می طلبی اخوا چین تا روزا مزار خو کرنا چوب گدا حتا از چوب در نکردم سر وز سر زار خودت گریامل چوب گدا چلوز نترسام چزانی چوب ما چار جاران نوا ودا وامري كباخيرا يونان ما بنا هذا ازو زارت خو جارة تعليم چوبون البحري دا اي ولا تشز زار وهون هف نفرات بكيا چوب دا چلو تجي ناترسي بله بو خود جي ترسا خوازم چما با میری خو کچا من ما کچا خو سالا که من ندی کل المانيا انه بله چلو از وسا بر کچ که هم اوجي بجد دا کام نال بام اوجي وسا اي ولا خوازم بان بگهین ما خوش کان بام وان. فراخ نفسي فراخ كم فراخ؟ Evet. Ve li vir jî vê nakişandibû ne Leyla xanim? Wê odayê de. Min li ber wana hîn dikir. Ev wê hînî rastxişele dil. Rastî ez gelek dilêm rehet bû ku ewanan yanî rewşa wan nexirabe. Yanî hemberî wan kampên bin ku çadiran de dijîn rewşa wan çêtir e. Naka Êzdî Yunanê de hindik bûne, hindik mane, zaf hindik mane. Ως ασφαλής ενδιάμεσος Îcar σταθμός μεγάλο ταξίδι των bona Γιαζίδων. wana îda başqe kamp çênakin. Çimkî zaf hindik. Περνά ο καιρός όμως, Îcar πολλοί αρχίζουν να miletê dinê jî συνειδητοποιούν dîsa dikine ότι θα nawa χρειαστεί να nawa wan παραμείνουν da, για πολύ ακόμα dikine nawa δίπλα miletê στα dinê ήσυχα da. νερά της Βόλτης. Problem çêdibe. Çimkî wê rojê min interview yekê kir, gote min da got em neverin çadira darazên, em neverin bêjin cara wana derva nikarin bêjin wekî Êzdî ne. Çaxê min interview wan kir, رب العالمين جاكي مشتنجي تاريخي ام رزيلو ام قالك البرتاق وديوار العالم مان وامد بلنغازين وتشتكي منينا ام البرح ما خدينا حكم Ev çi çê dikin Leyla Xanım ev çi ye? Tendur, Ha tendûrê. Şingal Dilê xwe dikin. nave te cennata Şingal nave te cennata لقبلتو شمالا من شنگل ناوه تجناتا Erê, erê gelek spas derênerê vê fîlmê re destê wî sax bin. A dîrok yanî a ev e qedera Êzdiyan. Ev cara çendan bû. Ewana bûn qurbaniyên jenosîda dîsa bi hezaran hatin revandin, hatin kuştin, serjêkirin, dîsa neçarî bûne penaber, dero dero bûne, mecbûr in kam bû welatên biyanî de bijîn, biger nizanin û fehm nakin. Got pêşerojê de li benda çi bin? Bê hêvî, bê Neverin dîsa mane demê wana dikine nava miletê dinê de bêjim nava Bê welatî, Ereba bê da, nava Pakistana da, nava Afgana da gelek gelek yani tirs xof dijîn. Neverin bêjin em Êzdî ne. Çimkî divê şevek dibe kî bên dîsa çadirê me bişewtînin. Dîsa dîsa mala Xwedê wekî zav hindik mane Êzdî, zav kampê wanî da Xwedê riya wan rast bike bira Xwedê yanî dilê min diêşe ku Şengal vala bû, Şengal ji heta niha nehatiye avakirin. Yanî civakek bû esa bêxweyî, bêxwedan, bêbext, bêyî serkar. Piştî karesetê yê heft sal derbas bû dîsa di vê rewşê Malê wan da malê wan da dîsa zafê digo Ereb ketnê da dimînin. Şengalê erê. Dorberê Şengalê malê Êzdî me dîsa hebûye jî bes digotin digo wekî malê me de Ereb ketnê da îda ketiye destê wan da. Ez dixwazim bêjim yanî heft sal derbas bû dîsa dawiya vê zulmê hê nediyar e. Heya kengê bikişîne kes nizane bes Xwedê dizane. Bira rastî jî nalet van vê qederê, nalet vê tawanbarê van hovên barbarên dayîş bê. Gelê me gelek êş kişand, gelek. Yanî wana kesîr wana xortê qîzê me direvandin, bêxîret dikirin, zarokên me şerjê dikirin, xortê me şerjê dikirin. Yanî û dîsa barê giran ser milê jinan e, ser milê jinê me yê koçberî danin, dîsa qaraniya malê dikeve ser stêvan. Dixwazim gelek spas Leyla Xanim, ez dixwazim bêjim dîroka kevn û ji dîrokê wa dîrokê wa ya nûjên da gelek jinên Kurd xwedan keda mezin yên navdar jî hebûne ku ji bo pêşxistina çanda xwe, hunera xwe, miletê xwe roleke mezin lîstine û dilîzin jî ewana bi hunerê xwe, kar û çalakiyê xwe gelê Kurd ciyanê dane nasandin û jinên Kurd yên Sowêta berê jî taybet yên Kurdistanê, Ermenistanê hemû warên jiyanê de yanî pêş ketine û kedeke mezin dane. Yek ji wan jî jineke çalak, jineke jêhatî xanima şertên xwe Leyla Mecîd Roşkî ye. Leyla xanim bi mirovatiya xwe, bi dilovaniya xwe, helbesta xwe ya sade û xar û ne tenê ji bo dost û hevalan, ji bo herva ji bo kesên ku hevceyê alîkariya alîkariya wê bûne, bûye xwediya helbesteke yanî ya çavdayînê. Ev jî merîfeta kal û bavan dûr neketiye. Ez dikarim bêjim ev jî lehengeke serdema me ye. Ez pir pir kêrxweş bûm û serbilind im bi jinên wek we Leyla Xanim, jinên Sowêta berê bi taybetî digel şert û mercên jiyanê yên dijwar ser ya xerîbiyê de cihê xwe wedîtiye. Di jiyaneke hêja û bi rûmet dijîn û kêrî gelê xwe tên. Xwedê saeta we re be. Rastî jî gelek spas. Xanima bedev, xanima delal, xanima zên û fireset a ber çavê me ye. Ez rastî jî 100 car mala te ava be ku te qas yanî Leyla xanim gelek gelek spas ji bo kar û xizmeta we yê hêja. Ji bo dilpakî, dilsoziya we û ji bo emekê we. Mala we ava emrê dirêj, xweşbextiyê, serkeftina we dixwazim. Û herwiha gelek spas ji bo beşdarbûna we di bernameyê me de. Ji be spas ji bo hebûna we Leyla xanim, rastî jî hûn her wer xweş bin. Her tim wisa bedev bin, baş bin, bextewar bin. Xwedê saetê bide we da Bêla xan bira Xwedê sa jî hewara hemû miletê me bê, hesa jî hewara we bê, zor we razî me bona programa we, me we min teqlîm kir. We programa min xemiland, ev vênayê we, destemeliya we. Derdî misa miletê me, hemû miletê me, hemû Temamiya miletê me. Hemiya miletê me esa pêş da kevin, esa alîkariya hev bikin, esa jî çi mane, zimanê xwe bîr nekin tu car. Ay Çimkî bêje, ewa wê zimanê bêje. me, wekî ewa zimanê me nîbiya min bar, min ê ne, min ê çawa bikariba, min ê çawa bikariba aliyê alîkariya miletê xwe bikira, bêjim mesela. Min ê çawa tercümentiya min ê çawa derdê wan bigota tercümentî bikira, min ê çawa kaxazê wan tercümentî bikira, min ê çawa interviewa wan çêkira. Ez dixwazim bira miletê me, bêjim yê aliyê Rûsyê jî ez dibînim wekî zarê wan hêdî hêdî zimanê xwe bîr dikin, nîvê zaf zimanê Rûsî dikine nav da. Yê aliyê Corcê zimanê Corcê dikine nav da. Erê. Bira miletê me, êzdiyê me bêjim Şengalê jî çûne aliyê Germanyê, ez wana re jî timê em hev re xeber didim, wan re dibêjim wekî zimanê xwe divê zarê me hînê Germanî, zimanê Nîmetskî bûne. Almanî. Almanî bûne. Ez dibêjim, ez divêm bira zimanê xwe bîr nekin. Birayî de Yunan dixwazin zimanê Almanî bin, Yunanî bin. Yunanî de dixwazin zimanê me hîn bin, em çima zimanê xwe bîr bikin? Ziman bîr bû, îda çû, xilas dibe. Dewlet tune, ziman jî tune be, îda çi dimîne? Rast e Leyla xanim, 100 sale ez got di cana bi we re razî me. Leyla xanim, hûn çawa yanî 25 sal e hûn Yunanistanê dijîn derberê we yanî Kurd axev tune ne kurmanc axev yanî kî kurmancî te dike. We çawa ji bîr nekir zimanê dayîkê? Aferim ji we re. Demê ez kê ez nav diyam ez mehela êzdiya de dimam. Mehela me gij êzdî bûn û dayika min tenê mal Gurcistanê, Gurcistanê. Tenê êzdî me re xeber dida. Îca çaxê hat me vira da ez xwişka xwe re zimanê xwe, zimanê me xeber didim. Zimanê dayîkê. Qîza herê. Qîza xalê min jî vira pêşberî min dimîne. Aha. Ew jî cara gurçkî dibêje, cara zimanê me xeber dide lê merî ew giliyê gotinê zehmet. Çaxê ez wana re niha tercîmentî dikim. Ewana çaxê dibêjin dikeve bîra min e divêm diya min wisa xeber dida. Eva îne zimanê me ye berê ye. Lê wana eva zimanê xwe de zef erebî kiriye da. A gotinê ereb yanî peyvên erebî ketine. Erê gotinê erebî kirine da. Ewa jî îca wana ji tirê wekî zimanê me ye. Esa bihar dikin îda haqa hînbûne wekî zimanê. Sedan salan kêleka hev du dimînin yanî zimanê ereb gotinên erebî ketine nava axaftina wan ya jî gudarî dikim gelek gotinên peyvên wan em mixabin yanî we pirs ya pirseke girîng we pêş de kişand yanî bi zimanê xwe bipeyivin, zimanê xwe hîn bibin, zarokên me bi zimanê xwe ji bîr nekin, ziman in vinda be, milet jî vinda dibe. Ey ez rastî jî xwişkeke aqil, zên, fireset, hunirmend, bedev, şîrin xweşik. Xwedê emrê te dirêj bike, xweşbextiyê bide te Leyla xanim. Ez hêvîdar im em ê rojekê bi zindî hev di bibînin, vegerin, vegerin Rûsyayê, vegerin Gurcistanê. Xanimên wek ve me re pêwîst e em bê we ne bi bira Xwedê xanimên wek ve zêde be nava milet de. Leyla xanim gelek spas bin. Wadê we jî stanê tî saetekî zê nîv saet nîvekî zêdetir e. Temam ez dîndara we têr nabim, ez bawer dikim temaşevanê me jî gelek ji we axaftina we razî man û sûdê ji vê bernameyê werbigirin. Gelek spas, gelek spas car din temaşevanê ezîz. Ez jî zar zar we razî me. Kerem bike dî em kutasî digihîştine kutasî gotinê we heye kerem. Razî me bira Xwedê hewara we jî bê, esa jî programa we ji programa we jî razî me. Eza ji Xwedê hewara miletê me bê, edlayî nava miletê me de, nava dinyalikê de hemû hebe. Zor zor we razî me bona. Zor ji we razî me xanima delal, zor ji we razî me. Ez bi nasîn bi naskirina we bi kêfxweş im, serbilind im. Temaşevanê ezîz ev bû bernamaya me ya îroyîn. Vîdyoveşana me îroyîn temam bû amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkî ye û derênerê veşanê Marûf Aslanov e. Hetanî veşaneke din û mêvanê din bimînin nava xêrxweşiyê de. Xatirê we xatirê we Leyla xanim gelek spas we îro bernamaya me gelek xemiland bedev kir. Xatirê we. Xatirê we. Spas.